A Ken Msonda akulankhula ndi a Malawi amene amakhala mu dziko lija la South Africa kuwauza kunena kuti akuti inu amene mmakhala ku South Africa akuti mmakonda kuopseza abale anu amene amakhala ku Malawi kuti ngati savotera chipani chimene inuyo mmachifuna simuwatumizira ndalama ndi akuti iwo panopo akukhulupilira kuti ayi mwauza kale kuti dpp yalephera ndipo adzipita ku msewu chifukwa choti inuyo ndi amene mmauza a Malawi zochita. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti a Ken Msonda akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Ndakunyadirani atsogo ayi tachezapo mukhale ndi tsiku lopambana mbuye akutsogolereni ndithokoze kuti mwamasuka nane nanunso muyamikire social media yi kuti muli ndi foni yanga nanga inu mmene mukumvekeramo namba yanga munakayipeza ngati patenga zaka zambiri kwa basi namba yanga munalibe mwayipeza chifukwa cha social media wo komanso mwina chifukwa ndine wachiwiri kwa mneneri wa chipani chakale cholamula cha Malawi Congress Party nkona mwapeza komwe ayi okha ndi foni yanga nambala yanga nkumaphunzitsana mawu tikupangiramo chifukwa ambiri tili mu South Africa mwachipongwenu akamingi makape abulutu ombwambwa ananu mazobano foni yanga munalibe zaka zonsezi munalibe ine sikuti ndadziwika lero ayi ndakhala ndikudziwika zaka 30 zapitazo koma foni yanga munalibe ndiye mmene ndalowa ku Malawi Congress Party chaka chathamu nkundichitanso chisomo kundipatsa udindo waukulu kwambiri kukhala wachiwiri kwa wachiwiri wa chipani chimene chinali cholamula pano tili kosusa ambiri munapezerapo mwayi okhala nambala yanga nkona mwachisomo tikumatha kuyankhulana kuchezerana ayi tikamagawana mawu choncho pali tina timaphunzirako tabwino timatenga tina toyipato timasiya chifukwa sikuti zonse zimakhala zoyipa zina zimakhalapo zabwino ndi timatolako zabwinoto nkutigwiritsa ntchito zoyipazo timangotaya m'bini ndithokoze kwambiri kuti mwamasuka nane nkundiuza kuti ayi olo muli ku South Africa mumavota ndi kuvota kwake mmauza abale anu ali kuno kuti boma ili sili kukuthandizirani lakuphinyani ndiye musakalivotere mukapanda kuvota tikufuna ifezi mukavotera boma lomwe lisinditumizirani ndalama ndiye mukaopseza iwo amalichosa bomalo ndinachembekezo panonso mwawuzanso kuti boma la dpp lalephera konzekani muzipita munsewu mukapange mademo kuti mulivoterenso boma lilichoke mwinanso mwawuza kuti mudikire 2030 nkutali mmene zinthu zilili muyambe mademo mwachosa dpp pachifukwa palibe chikuyendatu mwinanso mwawuza kuti fuel akusowabe mwawuza kuti chimanga cha ku Tanzania chiyaka cha ku Zambia sichinabwerebe mwawuza kuti mafuta akusowabe mwawuza kuti shuga akusowabe ndipo ndodula mwawuza kuti simenti akusowabe ndipo ndiwodula mwinanso mwawuzanso kuti a DPP wa AIP ija sinayambe komanso akuti alandire ndi okhaokha a DPP ena nonse azipani zina zonse simulandira ngati sinu a DPP akuti simulandira AIP mwina mwawuzanso zimenezo mwinanso akuwuzani kuti a DPP akuti azingolimbana ntchito okhaokha amene anavotera ngati inu simunavotere azipani zina sakulimbani ntchito ndekuti akudziwa iwo kuti anavotera ndi awa ndekuti amachonga ma ballot boxes kumbali akudziwa kuti anavotera ndi awa nanga mmene timavotera munthu ungadziwe kuti uyu adativotera usadativotere mwinanso mwawuza kuti a pano boma ili lalephera mwachose paja mukuti mmachosatu ndinu koma ife ngati Malawi Congress Party timadziwa kuti kuchosa boma kuchosa president ni nthawi ya masankho ndipo masankho ena tikhala nawo mu September 2030 ndi pamene tizavotenso kuti inu mumauza abale anu zochita mwina pano mwawuzanso kuti za kusukulu zija sukulu yaulere akuti sikhala aliyense izayamba January fees ndimene achosapo koma school fund sanachosa onjezeranso Boarding fees sanachosa, onjezeraso. Mwauza mwina abale anu, mwinanso mwauza kuti zambiri amapanga aChakwera zija za misewu ayimisakaye, zithandizo zambiri zimene zimaperekedwa ayimisa, msonkhoso akweza, wachoka pa 16.5% wafika pa 17.5%. Mwinanso mwauza kuti akuti pano tikakutumizirani ndalama kuchokera kuno ku South Africa pa Airtel Money, pa Payesa, pa Mpamba, kaya pa Zuku, tikakutumizirani ndalama zikangofika 100,000 azidulapo msonkho 500. Mwina zimene zimwauza, nditiyembekezera kuti mwauzaso abale anuwo mmene mmauzira kuti alowenso munsewu kuti alichose boma ili. Nanga simachosa boma ndinu muli South Africa, mwakauza abale anu kuno. Nditiyembekezera kuti mwauze. Mukauza, ife tiyembekezera kuti nafenso atiuze ziko.